Marvel lo obtendrá antes del concurso, ya que ahora lo prepara la tutora Elizabeth Buckingham. Yo le pedí que me enseñara. ¿Ah, sí? ¿Qué tan bueno es este chico? Él tiene potencial Más que potencial, tiene un increíble talento. para usar la escoba. No tiene nada que ver, aparte de la técnica. Él tiene algo más, es diferente. Él interpreta la música de una forma sencilla. Ya, está bien. Aunque todavía tenemos un mes para decidir. Será Malinsky o nadie. Y pongo mi puesto en juego ahora. ¿Está claro? Está bien. Confiaré en ti. Gracias. Esta es la solución para el departamento. Un chico salido de Pero prisión. él no estaba en prisión y él es un chico excepcional. Él me comentó que quisiera poder hablar con Matilde. Le diré. Esto es arriesgado. Buena suerte. Disculpa por no ir a tu fiesta. Sí, lo noté. Te invito a cenar hoy para que me perdones. Bueno, Sí. Toma asiento. Te acabo de inscribir en este concurso que será en 4 meses más. No puedo hacerlo. Es una plataforma increíble para jóvenes pianistas.